teikeu ze i kelum lei. Zai pakechume ge, aige anui gu hebang pau pui, zaine Muksa Foundation gu member chang ze bambe, zaine Niram Kelo gu paipeu Kelo Depeu, zaine tingku chang ze bambe, zaine misikina, mipau mipaî, minai kezei, mikang yapuipeu tewme kezei, haimena ze, aige perasie ze, peki rasam ze, nchâ ze, pa hingnam Tingwang hingnam lu nei ze, wang ai ze bam leine hangtewmena ze, i ne nei ze haimena che kelum de lei. Namai, i mâdau du, aigumbe platform ge, sapchu samsai ku mak ta, raitube ting ge, i ne spiritual awareness camp, spiritual development camp, raiting ge spiritual awareness camp makbe railangbe ge, spiritual development camp kacheube ge, i du wang gai de lei. Pau mai ge, i mâ du sachi kau ma, rangchi kau ma, i lung, a lung ne ning gaibe ta ga, ngking sang ngking ra hang ning ge, ning gai lu wang de lei. Kagene, leuro ze penui ne, achu du program ge, suikat ge, kelum ra hang kai bi de lei. Pau mai ge, a lungsui kahereube ne puiting ze, zei du zei keu la, pau suage, program chu mak suage, i a kang ro du, taktew ra tat ro du, wang ro du, zei ra ro du, a sui kantabe nia ne i bam de kane. I mâdau du sapchu ai mak ku ziemmena chu ze, program ge kai bi dige, kelum rang kai bi dige, lungsui kahereube nia ne, pui ze, tak tu tew keu la, ze ram ze kam di su, a karing ge ram chu gua pi ai, a karing ge ra la le, kau da mi study, kau sa mi study che bam de. Kane, nu ka sa tat du sa gum ze, namai Muksa Foundation gene keringbe hang du, namai ge du sapchu ra ngau dei lube ze. Chiziegene, namai i ne lu tei gaibe samkie kat ne kiu, hera ga meleu gene, raw gai dibe bam lei. Chige ze, acheu ze raw gai lei, page number 37 ge, nro kau ne, acheu ze raw gai lei. Anui kiu heleu ze, Gita ze, hera ne ketei lei che lei. Hera ne pe kau ngau makbe ne, anui Zeliangrongme paime lem du ketei lei che lei. Daze, i ne num gaibe tak ge ze, chipau samkie ze du, hera ne bela tewbe samkie lau lei kacheube i ne lu tei lei. Chipau samkie ze, cheu ze raw gai lei. Mansai suna lungmai, mai tetau tu, tau lena dung tu, ding lena, dung lena ding tu, ding lena tat tu, nang ri ngam kang rui e, che lei. Chipau rumba ge ze, i du, kecheîna, i chibe bam ziegene, chipau, chirin mak ze, anui sipui lulupui ne, rangchau ai dige, i du lutau ai di, chi di, a dage cheube ze, bam lei. Chipau samkie ze, i ne a dage digest tewbe ze. Chipau ting ge ze pa ne sa ze. Kelang aibe ze, baudime ne, haimena ne, nang chu ncha ze kelang aibe ze, nang lei che se lau che lei. Chipau mai ga, i du tewwang rasang lei, achu, kai se lau i cheu lei kane, achu kelang nibe ziegene. A lung ge, i tew lube chang ne ning ai dei ze. A lung hereu ze tew se du, tew sia ma, tew mi ma, tew lui lu dei, chakane, chipau chang ne, a dage realize, a dage nung aibe ze. Chipau mai ge ze, heleu ge bambe gum ze. Hera ne achu, chipau mai ge ngkiai lau lei. I ne, anui ki hingdie gene bam ze. Mâ kaningbe gene kaningchingme pat lei. Chipau suang ka, a dage kaningbe gabe ziegene, a sui nta ze keliang ze cheu bam lei. Kane, achu kai ra hang program kai dige i, a lungsui hereu di, kum ta tew ra mi, ning di lei. Ning ning gai di ga, hera ne pei gai bi de lei. Hera ne i zeibe du ze, nkia gai bi de lei. I ze ze lu tau gai de lei. Kezeibe gene, i de lau, kacheube ze. Aipau ze i, sapchu ai mak, ning ai mak bam ze. Achu program kaibe ze. Pa ne rangbe ze, hera ne nang chu kelang ai kau lei kacheu lei. I du nzei lei, ning gai lu ze. Hera ne achu kelang lau dei. Hera ne achu ku gai lau de lei. Hera ne i zeibe gene, achu ngkia lau dei, suppose te ze, i da dage lu tau gai de lei. Suppose ziegene, i ne anui chu kiam gai neibe za, nchunai nanai zene, namai ri nama ka program tew dei bam gu, zene, nangnui chu du, tewchi mak du, hau sei sei ne tew ra hang kelang ai mai chu du. Hera ne achu zu gai gu lei, hera ne achu ngkia la lei, kacheube lu tau gai lu ze. Tewpui gai lau kacheube ne, nui chu kiam gai dai, chirin mak ze, aipau set ze i lu tau lube ziegene, nangmui du i vote of thanks pei ngam dibe zena mak lei, leu du, i aipau ze, sa chi lak du accept tew gai lei pau sam bam gene. Pau ziegene, baudime chu kekiam sam kiebe ze, i namai du du, kaheli ku lei kacheube ze anui lung ge ze, reikua lu ze, achu excuse tew kau ze anui lung ge, zang kaheli ku lei kacheube anui lung lu tau kau lau kacheube ze i ne sai lei de lei. Misui sang lei, namai ge, a hang, tat tibe program ram ge du, a dage, mâ ningbe cham ze, samsa peu du ze, mai speaker du ze, acheu ze a lungsui ne, ning, sang ning ai ta di kagene, vote of thanks peibe ram ze, a dage mau lu te ma tai lei. Ane namai dige, nang ne vote of thanks pei de lei, cheu dige, nria nam ndui mai chau ne vote of thanks pei ri ze ning tai lei ta. Ndaigum tew pei ri ze ning tai lei ta. Ning, first thing i ning lesi ku sui. Ai, vote of thanks kum tew pei ku sa se ba, a lungsui ge i a hang du pei gu da, i ne tew gu da kacheube ning em lesui bang kau. Ai, namai lei ze, i chî mak ze chî ra hang achun kecheu ai dei lei, kecheu ze lu tau gai lei. Daze aize heranggia dilang lei. Zaine, i ne namai lu tau gaibe ze, ane ki leu ne, Damtui kai hau Zeliangrong, Zeliangrong ai seguang tu bam ni e. Nang zau puan den chui au ai hau mak na tai lage cheu lei. Damtui kai hau, Tingwang kata leine kandampeu ki ge, Zeliangrongme heguang tew ze bam gu lei, cheu lei. Nang zau puan den chui au ai hau mak na ta lage. Nang zu ze, Tingwang dage lia mi gai lau, dezaine, nang chu ngau mak ta ra mak lei, kacheu lei. Daze i ne ning aibe tak ge lu tei gaibe za, dagene lu digest tewbe tak ze. Namai, aige keneibe, misongga, hereu lie ze, meeting hi, tingchie lie ze, hereu ze, dungpui ting bambe. Zaine, mi kilung sau ze, mi ram sau ze, mi sikina du sau ze, mi ki zei sau ze, zaine, mi ki gineu tei yi gebe, puang yi tewbe, kagiabe, birthday. Airamme, saraga nui dage hedau bam lei. Leu du, nangnui lung nei ze, zuapat ze, aige hereu lie ra, pe gu hingnam lu ra, zuangme ze. Tuakeu sang lei, peize nangnui dage ze, Hera Tingwang ne, namai, ringbe, keringbe dui sak lube ze, peize pechâng kena, tedei ze, nangnui, namai aine lu tau ai lu ze, tedei ze du, peize Hera ne hingnam gaibe ze, nangnui dage, helei kibe kat kat pau kam ze, samkie kibe nzingam lu ra hang, nangnui peireige, peize hedibe hangkat hangkat chang kam ra hang, kechiang di kibe, herui chia chang kam ra hang, luakat tau ban ge lu ga di makbe, peling kezang chang ra hang, haibau dime ze, Hera Tingwang ne, peize hingnam gaibe chang lau, chebe ze, i ne Tingwang ze tuai ai dei. Zai pa kenabe ge, ne ram, poime ram du, tuakeu sang lei, namai, anui hangrum ge, program bam mai ge ze, kelua ze, kelua tuâ ze, chau ram gume ge, anui meeting kai ra i gu mei, cheu luage, hangkat ram ring ge, mpoi ram ring bam gu mak lei chipau luage ze, anui saraga ting bam luage ze, chau ne lu ra mei, acheu luage ze, mpoi mbau ne, ai, petuâ kedik pi kedui ni gu anui gu, nzinai anui ndanai rin da, nzinai ndanai kakine anui kelua rep ze, apau lung ge mak ka, pi ga da kacheube lung ge ze, mpoi mbau ne, kelua rep ze, kaka nibe ze, aigum ze lu ra hang du, hung kesang kau lei, leu lei ze nangnui, Tingwang zu kanum zene, kibe kahingnambe lu neibe zene, nangnui rai kai ze, hereu hi ze, namai hang ne, program duai di ziegene, nangnui ne, aigum ze, anui, sachibe, lu, mai bang pau pui gum ze, kibe poi nei bam su pepung ga, za anui dau lak bam lei. Za ni ram, mpoi kelum bau ne, helung i ze, helung di ze, aige ni ram ne lu ra dei ze, zu peipat, bam peipat kaibe ziegene, ni ram poem du, tuakeu sang de lei kacheube ze, alam tew ze, sai lei peize, ni ram poi kelo du, keheube nam chang, kekum nam chang, zai chirin mak ze, peize, hingdie ge, pren kaibe ram chang, pezat peram gu, leader kiebe nam chang bam ra hang, Hera Tingwang ne hingnam gai lau kacheube ze i ne tuai lei. Zai pakechum ge, men tew ze, anui gu speaker pui, pa, nukri tewbe kau, meram India ram gu government lang tewbe kau lei. Zai chirin mak ze, penâu pena pa la lei. Pehî ne mi kepe pina, business du tew dui, pehî ne mi kepe pina, pa hang kegebe misongga, tâtew dibe misongga la lei. Kane du, pa hang sau ze, pe kilung tew ntia du lamui, free pei mai ge paî keta du lamui, anui gum free pei mai. Mâ du a kumme lung ning a ga de lei kane, pa peram pezat chu hungbe ziegene, pehî, chuti, ngaube ting ge nchat lu ze, anui hang, peram pezat hang, nei ze zuapat kai bibe ziegene, peize, anui hang kebabe ntau, bam ngam ra hang, anui hang pambi ibe pei ngam ra hang, Hera Tingwang ne, pe dage du kaningchingbe, zene, pe maning hang ki ibe, aison tobibi ra hang, pe gu sakti hang, peranzi hang, ringtie ra hang, Hera Tingwang ne kahingnambe chang gai lau, cheu ze ne ki gai lei. Zai pa medaibe ge, namai ge, program ge, aine chu aigum ria, anui program tew gu, aine chu aigum ria program tew du, acheu ze rang sang rang lei. Aige azang ne sa ra, aige azang ne kia ra, aine azang ne cheu ra, acheu du mâ du anui rau kantuabe pei ma lei. Pelama, rau ai se du, kaikua se du, kedim du kaibe se du, wang mak tina, pelui siabe chang ziegene, namai aigene wang wangbe gene, anui kelang ra dei ze, cheu ze apau ze tew lei de lei. Apau lungki gene, ni nung ni lung ge ze, i a lu tei sang lu tei ra hang, wang lau da ze, ni lu ning ai lu ze, wang la lau lei, leu lei ze, rang ai bichai sui ze, anui peu i ni ge, program leine ge, nangnui success tewbibe ziegene, tingdie kiaime, zaine, hebang si kiame, zaine, conduct tewme, moderator tewme, zaine, nangnui hingdie kibe, hebang lesi kibe, kekenibe, hera, leu samrang, kekenibe, zaine, lap nane, aige perform tew nim leine, peize Tingwang ne, aiso kibe, aiso kibe tew ngamlube zina chang, zaine, aiso hube set tew ngam ra hang, hera Tingwang ne kahingneme chang lau, zaine ki si ge lei. Aibramme, anui ne, nrang gai, tew gai, bam le se du, hera Tingwang nggia ne, mak ti zai na, namai anui program tew bam su, ting ne ting aige wang di zai na, anui tew ngam lak lei, meram dage, program rangzun gaibe se du, anui dagene tewneu kahereube, nsang lakbe pat di ga, pelui siabe du bam bam de lei, kandui pung du, chai teneibi chung du, pung du pat, zai chirin mak ge tewneu kahereube du pat, zai chirin mak ze, kedadabe, tingkai kesiabe, zene tingsit kesiabe, aibramme du disturb tew dibe, anui dage bam bam de lei, kane, hera Tingwang nggia gene, anui chu, miram miram kecham gene, tatchu ze, anui gu program ge, hera Tingwang ne nguachang gai bei, zai chirin mak ze, anui gu program, tatchube gene chu ze, naka keluibe ria kechang ze, pa hingnam ne da bei ze, anui dage, mâ ze kekam kenam ketew kaneu, dau mak, pelui ne ge, pa hingnam ne, anui lungning tew ze, hera lungning tew ze, hera ne anui chu pie keu ze, penui lungning ne sang ngam nung ra ngam nung ra hang, peluibe tew ngam ra hang, heleukibe tew ngam ra hang, hera Tingwang ne pei ngai bi ziegene, last ge, Tingwang, lui ga ze kandam pe du, tuakeu lei kacheube ze, i ne ndu gai lei. Zai chirin mak ze, i ne sa chî makbe ziegene, mi kinam ramme, zene mi pau ramme, suangga mi tâtewkibe tewbe su, i ne sa wangchang lak du misongga la leu gu lei. Le du, nangnui ne i ne sa wangchang lak, ra wangchang lak bam leine, nangnui ne lun gai zai, mi rapeu ne lun gai lau, aigene a gua loibe chang gai ra de lei, haibau din du kum de.